Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke ngeeplayers Kaizer Chiefs ekuthiwa kumele uba ngoku ileka ukuzisayina ngoMabasa Orlando Pirates oyengelowuni phaa kwiqela leStellenbosch, ibe nguKabelo Dlamini. Izinto zakhe zingamhambeli kakuhle konke phaa ku-Orlando Pirates, ekuboneka into yokubana umfana omdala noko akasabona laa ncam ngumqeqeshi. Kuthiwa ke Kaizer Chiefs kumele itsibe umtsike ofast okhawulezayo, ithanda ukwaxiphula la madoda, ingakumbi uMabasa phaa kwiqela leStellenbosch ngoba uye ngelowuni phaa. IKaizer Chiefs kuthiwa mayivule ke ingqondo, ivule amehlo, imthathu uMabasa lo, imfaka phaa kuyo. Mhlawumbi kwisizini ezayo angayimpendulo phaa kwincwadi zeqela leKaizer Chiefs. Licebo ke leyo ke eliphuma kompondo zihlanjiwe abahlalutyi ke abaphezulu kwibhola elikhulu ke lalapha eMzantsi Afrika xa bebejonga ke imeko. Ewe, iKaizer Chiefs inazo izistrikers baphulaphula ezikhoyo, kodwa xa uthi uyabala kweza strikers ezikhoyo ungaphuma nezibini izistriker ongacingi uba ke zizona ke ezingathatha iKaizer Chiefs ziyibeke endaweni. Phaya kuno Igadora phaa kwiKaizer Chiefs, kube noFlavio Silva, kube noWandile Duba, kube noKhanyisa Mayo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Xa uthi ukujongisisa kakuhle ke ezi striker sendizibalile, izistriker phaa kwiKaizer Chiefs ke endicinga uba zizona ke ngathi zingathi zingenza into ebonakalayo nguDuba noSilva. uIgadora umcimbi wakhe awukabambabambani, awukaqwalaseleki ububheka kweliphini icala. Naye usazikhangela umfana omdala, asinokhaleza simgxeke, singenokhaleza simncome, sisafuna xa sibona into yokubana into yakhe ibheka kweliphini icala. Khanyisa Mayo utshonile umfana omdala, ufeyilile yena and ufeyile kakhulu. Akho yena yakhe lakhe icala liyazicaca into yokubana leliphi. Andazi ke noba mhlawumbi kwezi match eziyi-10 zishiyekileyo usazolwela indawo yakhe umfana omdala, azibonakalise phaa kwiqela leKaizer Chiefs into yokubana usafuna ukuhlala kule team, okanye naye siyabona into yokubana isekho le, ngcono susa-give up ibe yiKaizer Chiefs ethatha isigqibo ngaye, asazi. Kodwa sakubalela thi into yokubana ke sisabona uWandile Duba phaa kunye ke noSilva, izistrikers zeKaizer Chiefs, izistrikers zeKaizer Chiefs engathi ke zisenomhluzanyana uzothi ga ngoku. Yiyo laa nto kuthiwa ke ngabahlalutyi bathi ingaske iKaizer Chiefs ke ingamtsibela ke lo mfananyana kaMabaso, ngoba uye ngelowuni phaa kwiqela leStellenbosch, imthatha azoncedisana ke nayo phaa ngaphambili. Mhlambi angayimpendulo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ndifuna ke ndive ngani ke baphulaphula into yokubana ke nina niva njani nale ngcebiso iphuma phaa kubahlalutyi abaphezulu bebhola balapha eMzantsi Afrika ngoMabasa neKaizer Chiefs. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.